pini dak Langpi-ok kephru arnisi sitame tarik 6 arni sitame phrulo lapen ke pini puthot phupon phrulilo, pini tarik abang ke tarik 13 arni. Si non pini dak ok kephru labang ke Okorjang Risomar ok kephru ta ho. Lasi non itum sitame nangdunlo lapen ke nangtum aphan sitame di nangpaklang ponpo pulo dak non amat mane ok kephru along sitame live nangpaklang ponji aphansi di chesik ponlo lapen nangtum sitame nanglang lasi non pini abang ke di dak ok kephru labang ke Okorjang Risomar ok kephru lo, lasi non abang ke adin abang nangle-et pen nangtum aphan sitame jodi nangpaklang ponpo, lasi nanglang yo. Jodi pini abang ke non ako abang ke ok kelong sitame theklong la lapen ke arleng sitame kom hoi. Lapen ke jo ok sitame kelong theklong lapen ke pa nangle lang yo, itum abang non dak aphrang chat si dokoklo. Kom hoi jo. Lapen ke puna thu dulang ya, puna thuli yo. Lapen ke non tumi do jo. Kado yo de. Orang ini dunu kata. Oke, oke ne pon patho lasi di. Pini ke. Mama si ok kelong ima di, pini nangpaklang ponpo lasi di. A video abang nangtum kecheng pen kejut nang langdun thornoi, lapen ke live along lang un-e sitame, vlog along sitame thekpon longpo di, lasi nanglangdun mo, lapen ke bang cheng lang pen channel abang subscribe damnoi, humri damnoi, lapen a video share iknoi di, lasi lalo nanglangdun mo ekdom jo, pusi vangbomlo, netum abang aphrang si hongkoklo. Live, live, okay, malo abang ke comment along pachini tha, non tu. Jo, ok kephru loklilo. Oh, tangkor lagi. Ulang do ulang. Oh, pan dolo le yo. Vangthu lang non ta. Vangbomlo, ansi vangbomlo. Non alumso pen phi ok kethek kethek kelong sitame thekpon longpo nanglitum hedi ekdom. Tumi ansi tarik 6 arni ason hedi, pini sitame ok kephru pon thotlilo. Adim amat ta dak Langpi along amatlo, lasi non sitame langpon thu nang pusi nangtum aphan sitame live kevanglo lasi. Don atum a video along nangdun momoi, thekpon longlappo pini ta. Ok kethek kelong hedi, arnisi ason. Komat nong ma kopai le ne kedo pini abang ok kethek kelong hedi lasi. Dak a video along le langpon thu nang ho, lasi nanglangdun momoi. Comment along pachini tha don atum, nana pensi nangtum nanglangdun bom ma, lapen ke komane jirpo jirpi atum jongsi dak amat si do pulote nangtum sitame pachini tha dak si do pura. Lalo non abang dak si dolo neli sitame adi. Okay. Vangbom yo. Lapen pu, korte atum sitame dak si do-etlo yo. Toprok isi isi sitame chonghong dingdanglo. Ok ne klang si nanglo ke jorpo jalo. Chonghong dingdanglo yo. Chonghong dingdanglo yo. Pu anta lo yo. Ok klang si ke nanglo ke jorpo puja ha. Ribunglo yo masi ok si. Jo, an vangbomlo, nanglebomlo de, ekdom adilung theklongpo yo, ok kiri, ok kenep atum aphan si thekpon longpo. Okay. Lapen kadokave jirpo atum sitame kosonlo, mepun aphan lang ke di, kadokave sitame comment along pachini tha. Neli abang nangtum atur adak pen sitame mepun lang non amat ke, lapen ke nangtum sitame koson ma nangtum di, nangpachini tha alam la. Lasi nana pensi nanglangdun ma lapen ke comment along san update tha de. Lapen ke nangtum ase vang ma vangve ma di, than pachini pame tha, ase klar ma klar kle ma. Jo. Lapen ke kevang chenglang atum abang hedi chini ada tahai, pini dak ok kephru labang adim pulote langdanglo, West Karbi Anglong, Langpi ok kephru, Baithalangso road hedi, dak pini ok kephrulo, lapen ke pu jo, ne feet mate ne nung. Labang main road lo, Baithalangso to Hojai chehelat hedi, Diphu to Baithalangso chehelat main road lo labang ke. Lapen laso arum aroi mate Langpi aroi. Dak si pini ok kephru lasi langpon thu nang de ho. Jo. Ok long kom re rapon jo pini ke. Ok dak ta ning kang lo. Athema ok longle rak pulo jo lama. Se thedai dulu. Ok long serang ai pubom lo lasi jo. Antin sami ok nangtoi noi pubom lo jo de. Chonghong dingdang lo, ok nep longledet ma hedi, monit atum ekdom anuttin sami ok si nai mati jo di. Ok bang si nangklangkledetlo non ta. Kedo lo ma kave ma ahok chethan nang oi puja le jo, ok han bang si. Ahiru si ke kom lone mate kopi lone di, pini bang ke mate an sitong nep pon lap lone si nep detlo jo, ok kelong bang theklong nang non ta. Inut thanda ingnek soi rung soi pu theklong nang ok pu ke hedi, mat. Ok long bang vet dari non ako bang. Si phrang lang pon thu nang de ho, lang pon bom ma. Pu vang bompo live sitame di, nang lang pon bom. Jo, pini arleng chelang mechit, mane si pen asapso aphai bang komchet. Jo. Non henla, ghonta 2 bak dopo. Dak non hiru kilo di. Dak athak pen vangchet, vangchet non dak an jo. Pen kaphrai atum na di jo. Ai, korte atum kaphrai lo jat nang. Parbi bom, phrai bom jat lo. Phrai lun tahai lo, latum thangthi ke kopai thidung ke. Jo, parbi pensi phrai rai da jat lo. Pen pu korte atum do thulang jo, latum abang lam thepo van, pan di dudel lo. O, kethe abang de atum si vung lep to puja latum abang mat tonding lo. Tangkli latum abang, okay. Jo. Chalo nang ok nep dilo ma? Avelo. Takang lo, ok avelo. Ok avelo ma? Ave, tula si lang dilo pi. Kelong si kangjong pon ta thang la lo si lang di. Nep dun det po ka? Oh, dak si jong det dak ani wes salah. Lalo. Chonghong prong prang le de, ok ne bi phan si antin ta. Monit nangle chet chet lo de la-an. Dong nangle chet chet lo, arni ta khorpik. Ta jo, ok ne tum ington ti. Jo, ok long si na. Jo. Dan bang arnu hoi. Adim bang adi arnu hoi. Jo. Sono ho, ok long thelong hidel ho, ok kom hek lo ma lo, an sitong nep pon lap lo ma lo. Ari sita kilo. Sita vang lo. Ok kethe long tum ta long, pe an si ke di. Pini bang ok kethe kelong theklong lang. Non namat ke. Sita apor dolang po. Longji muni. Anuttin sitame lasi ning chethe lo, anuttin tame longji bo. Pu bang dolo. Chonghong dingdang lo, chonghong prong lo. Okay. Kakang sis lo ni. Kiri ji. Oi, risi. Ano nang ke? Ok nep dun dilo ma? Tipo. Lang phere ma? Lang phere ma? Nep tha ok long pik pik tong. Hure ke tilom bon chek le ok ong ong si bang yo. Rong long pleng tir ri pini lagi. Ganesh Buniya, কোন ঠাই? Okay, এইটো হৈছে আপোনাৰ West Karbi Anglong, West Karbi Anglong Baithalangso logote aro Baithalangso buli kobo para jai. Langpit mane দি দিয়া হৈছে আজি ইয়াত। Thank you, thank you. Lake. Ganesh Bhunia. Oh, live lang. Do, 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 do. Ok langdun ok nang ya? Ha? Ok langdun, ok long mang do ma. Oh, hek, hek. Dulu ke, mani mana ke? Okay, guys. Kado dei, hello, hello. Okay, guys, আজি হৈছে, আগতে হৈ যোৱা হৈছে, যোৱা সপ্তাহ মানে যোৱা 6 তাৰিখে হৈছে ইয়াত মানে বি দিয়াটো। আজি পুনৰবাৰ মানে হোৱা হৈছে। আজি হৈছে আপোনাৰ ডেকা গাভৰু বি দিয়া বুলি কয়, সেইটো মানে আমাৰ ট্ৰেডিশ্যনেল, কাৰ্বি ট্ৰেডিশ্যনেল যিটো কালচাৰ আছে, সেইটো বছৰেকীয়া মানে হয় এনেকুৱা। সেইটো মানে আজিও মানে হৈ আছে, এতিয়া বৰ্তমান চলি আছে বি দিয়া। বৰ্তমান মাছ কিন্তু ডাঙৰ পোৱা দেখা নাই, কিন্তু সৰু সৰু কিছুমান পোৱা দেখা গৈছে, কিন্তু বৰ্তমানলৈকে ডাঙৰ মাছ পোৱা দেখা নাই। Okay, Holiram. Oh bhai, Erwin Denmark. Oh, oh. Avedetlo tiko yo, ok long theklongledetlo bhai. Holiram, bhai. Holiram. Jo. Ok long theklongle lang non amat ke. Nang langdun mo dei bhai, theklong bo. Mama ok long hedi, okorjang tong long ma, risomar tong long ma, athema pini ke, okorjang risomar ok ipru tong ho, dak adim abang hedi. Arnisi abang ke habe pimar atum si ok ipru tong ho, si arnisi abang ok long sitame dopik, ok long abang dopikpik. Nangtum theklonglo ke dei, ansi sitame vanglo, ok sitame kelong sitame nangpaklang pon nangtum aphan pini puthot, dak Langpi arai along pusitame dei. Oh, Langpi lo ke dei. Langpi lo. Langpi lo. Langpi arai along puthot pini sitame dei, kipru kepado ponlo, labang ke okorjang risomar ok ipru pusi pupulo. Aningkanvang asonsi pini sitame mesen pen chunpo pusi kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame than pachini pon lapen ke arnam hirjume sitame hang ponlo. Lapen ke Spice Boy and Girls. Yo, legend bo. Pai ve. Comment, comment ai legend. Pilo de. Okay, name ke ekdom sitame chinilo, guys. नाम तो पता ही होगा, आप लोग वीडियो पर जाकर विजिट करना। Lang aing ke ada sih. Video में जाकर विजिट करना। So guys, जो भी लोग नए हैं, जुड़े हुए हैं मेरे इस चैनल पर, तो जाकर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं इसी तरह वीडियो आप सबको लाता रहूंगी और अच्छे अच्छे वीडियो जो है आप सबको लाता रहूंगा गाइस। सो आज वेस्ट कार्बी आंगलोंग पर मछली पकड़ने का फेस्टिवल हो रहा है। उस दिन मतलब 6 अगस्त, 6 अप्रैल भी हो चुका था, तो इस बार भी फिर से हुआ है यहाँ पर ही। और आज हो रहा है आपका, इसी नदी में ही है। तो गाइस, तो लाइव आप सबको दिखा रहा हूँ, तो गाइस बने रहना, सब कुछ दिखाएंगे आज कौन कितना मछली मिलता है और कितना बड़ा मिलता है, वो लाइव दिखाएंगे आप सबको। So guys, video में एंड तक बने रहना। तो चलिए। Hello, Kama. Hello, hello. Okay. Guys, ये देखो। तो आज ज़्यादा आदमी देखने के लिए नहीं मिला है, लेकिन हुआ है, इतना ज़्यादा नहीं हुआ, क्योंकि आज पानी भी थोड़ा सा ज़्यादा दिखाई दे रहा है, मछली भी इतना बड़ा दिखाई दे नहीं रहा है। कोई किसी को भी मछली मिलने का दिखाई नहीं दे रहा है फिलहाल। तो अभी भी टाइम है, लेकिन मिलेगा शायद। देखो, अभी सभी वेट कर रहे हैं, कब मछली मिलेगा, कब मछली को पकड़ सकेगा, यही है। तो ये देखो, सामने ही है, तो सारा लोग, मछली पकड़ने वाला लोग जो रेडी हो रहा है, अभी मछली निकालने से पूरा मार देगा। ये देखो, मछली को पकड़ने से, ये देखो। और आगे भी देख सकते हैं, पूरा जाल लेकर घूम रहा है। ये देखो। ये देखो, आप लोग लाइव देख सकते हैं। ये देखो, बहुत सारा लोग आया है फिलहाल, आगे भी है। देखो, देख सकते हैं आप, ये देखो, इतना पता नहीं चलेगा, लेकिन है। देखो, बहुत लोग आ रहे हैं। ओके, और आज दोस्त भी आया है मेरे साथ। हेलो। हेलो। बोल जरा। मोदी, हाँ। Viewers man, कितने कुदा? Lala, Durom Vlogs an tame, ne subscribers do-an ve an tame humri tamo. Lala. An tame non kevangji arni 3K complete tapo la pusitame. Kalang lo, nangtum akanghon support do pulote plengpo. 100% plengvekpo. Daily content de an sose tame de, lalo. Daily, daily vlog lo vanpo. Lalo, lalo. Lasi pini abang asapso nangtum tame live jo nangpaklang ponpo pini. Sono, excited lo ke? Excited lo. Pini ta ekdom ok kethe, ok kethe kelong hedi. Klangdunpo lapen paklangdunpo pusi la jirpo atum aphan sitame paklang ponpo pusi. Chesik dinglo. Komansi ok kethe kelong pute nangklangdunphitpo. Nangpaklang ponphitpo pusi hedi. Live along kalite vlogs channel a video along sitame thek pon longpo de lasi. Chonghong pinoi lapen kevang cheng nangpo de subscribe pinoi. Lason a video ke thek pon long bangpo non kevangji sitame. De ho, mesen mesen content ke nangtum aphan sitame nangvanpi bangpo. Lasi lang pon thu nang ekdom ok kelonglo ne pini ma hang pon jo hang hailo jo de lang pon nang. Jo, jo, jo. Jo, jo. Nai tum pale jo. Kebengpo, kelongsi kenanglo kebengpo, lahai atum abang ke. Kebengpo si chesik dinglo. Athema beng longle pin ma latum ta. Pini abang ke. Woohoo! Okay guys, कहाँ से हो आप लोग? कमेंट करना, please, please comment करना। Van den de, puta van den de. Sandal van den na. Okay. ये देखो, पूरा नजदीक आ चुका है सभी लोग, क्योंकि वहाँ से आके मतलब यहाँ तक पहुँचा हुआ है अभी फिलहाल। तो ऐसा ही जाते रहेगा आगे तक भी। ये देखो, ये पूरा नदी ऐसा जाएगा। Nang pinu. Okay, okay, okay. Hello guys, hello, hello, hello. So, ok long mang avelang ji, non mat ke. Front pen sitame nangpaklang ponlo lapen ke jo. Jo. Sisik ding nanglo, ok nabi phansi dia meeting sitame. Konten si. Sonjir Rongphar, hi, hi, hello, hello. Sonjir Rongphar dak sudah yo de anta. Langdun bomlo ke? Lang bomlo ke? Oke, tenta, bomlo ke? Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Vang bomlo, vang bomlo, live vang bomlo. Ok kethe longpo non dak, ekdom ok kethe longpo chonghong ding, diko don atum de ho, ekdom ok kethe longpo pini. Ok longpo. De mosa de, de bom lapu ke yo, de yo. Oh, jo. Long bomlo ke? Long bomlo, long bomlo. Latest. Okay, nontum nadi. Pini abang ke pan. Nah, Arleng ke-ong abang ke theklongve sat kenang an dolo. Lapen ke pini ke-ong nai ke korjang risomar ong nailo. Athema ok kepru pusitame korjang risomar ok kepru thong pini abang ke. Lasi pan isi abang ke habe pin tomar atum si kepru ponlo. Lapen pini abang ke korjang risomar ok kepru pusi kachini pon si di. Kadokave korjang risomar si ong dak non kedo pen te di. Si langpon thu nang. Korjang ta dopikpik ho dei, ekdom langpon thu nang ho. Arong do saksak lo yo. Oi, Borali. Kelong lo mande, ajut do sak lo, ajut do sak lo, kelongpo, kelongpo. Harai pirit phra lo ke yo. Nang-irpo tumi aning cheparong lo yo, kelong lo ne pine dei. Okay, don atum live pusitame dei, ding hoi hoi lo, apor atum me, dei nangtum atum me ding hoi hoi lo lasi. Asapso, alamso pu dei, sang sina, lapen ok kethe kelong mai te aro nangpaklang pon pade, non ko bang live lake, alamso ko ington sina, alamso pensi chetong sina live lo. Okay guys, अभी थोड़ा देर के बाद मिलेंगे फिर से लाइव में। तो अभी फिलहाल थोड़ा देर के बाद आप सबको लाइव फिर से आएंगे। तो गाइस, आप अभी के लिए इतना ही है, तो थोड़ा देर के बाद मिलता हूँ गाइस लाइव।